Ah, te vau dire de blagas que se fasiá, tanben quand èra la fèsta, mès se fasiá aquò, velha de Nadal o un truc atal, les tustets. Les tustets, alors, montar, preniás una brica, un truc atal, de còrda, e au mens, de bèstia, ben bèstia de còrda, la penjavan a una pòrta dins la net, e allez, quand tot lo monde èra al lèit, pim, pam, n'i a que sortissián a te chuvetar per tot lo vilatge. Ah, n'i aviá un que l'apelavan l'amolaire, aviá un portal que se tapava atal. Arribavan a una plancha dels clavèls, tac, e clavelavan lo portal e après, mas lo tren nos enchuvetava per las vinhas dins la net, punaise. E là, èra, sai pas, un copin, que èra l'epòca que se començava de podar las vinhas, que ai les còps secs. Dins la net, tombèt dins un trauc de las vinhas, se plantèt en això d'aquí. E que tornèt a l'ostal, tot lo monde èra al lèit, i a un copin que i a atendit, vos trapar, i a de 3-6 per aquí, d'alcoòl, ti fotèt aquò mal, vraiment coma un ase. Punaise. Oh, se'n fasiá assai de bestisas. De blagas aicí, se fasiá de tustets, qu'apelavan. Èra de tustets, le soèr atal, quand le monde èran cochats, i anavan e tustavan, tustavan a la pòrta o de luènh fasián un tustet. E n'i a qu'estè aquí, nosautres, le vesin aquí, aquel ostal que i a de Margat aquí, n'i aviá un, Camille, qu'apelavan. Malerós, nos encochiguissiá per las carrièras, se levava. N'i a d'autres que dormissián a la finèstra, o guelavan, o regardavan per véser que se passava. Mès n'i a d'autres, èra le premier aquí, Camille. Malerós, sortissiá e nos encochiguissiá pel vilatge. Non, mès le pus fòrt èra un ostal qu'i a amont, crincat blanc, tot blanc aquí. Mazèr s'apelava. El tirava al fusil. Sovent èrem dins la ribièra, nosautres, nos fasiam petits, tanben, nos amagàvem dins la ribièra e riscava pas de nos tocar. Ara nos arriba tanben de faire sortir quauqu'un, dejà èra un pauc mai grand aquí. Lo fasiam sortir, n'i a que lo fasiam córrer, e l'autre i merdosava la sarralha. E quand dintrava, que arribava tranquille, après, as comprés, que jo que la vèsta un moment après, sas? O de bestiesas n'avèm fait, eh. Lo garda que teniam èra tot sol, viviá tot sol, e al foyer i aviá los apartaments, sul darnièr del foyer. E la sala èra davant. E cada còp qu'arribavan a 10 oras e demi, nos copava lo lum, aquò fa que prenguèm un pick-up, un truc a la con aquí, e un còp a plan, tot començava de lo petar. E lo tresième còp, alòrs lo tresième còp, diguèri als autres: "Atendi, veiràs, rigolarem." E ja me caliá anar en vila, a Narbona, i anèri, e portèri, perque sabiá ont es qu'èra aquò, eh, la vòlas pudenta, la còsa d'esternudar, tot aquò, e tot aquò sabiá ont es que ne trapavi. Portèri quauque tube de podra esternudar, e alòrs quand nos atudèt lo lum, lo deishèrem se cochar, teniá çò que caliá, un petit aquò, un petit tube per la sarralha. Alòrs, per la sarralha, metèri un tube dins lo tube, aquí, e èra cochat. Mas tot d'un còp se fotèt a esternudar, a esternudar, ach, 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 e arrestava pas, e arrestava pas. E alòrs se lèva e lo regardàvem, perque dedins teniá de lum, el. E pel trauc de la sarralha lo regardàvem. E alòrs se lèva, se'n va a la cosina, e lo regardàvem faire, faguèt bolir d'aiga, metèt de tròç dedins, e d'aquí se fotèt a la taula amb un linge per dessús, e fasiá de, èra aquí, sas, en trin de respirar. Mès cada còp que i passava, al bot d'un moment, e tot, cada còp que tornava partir a la cramba, aquò lo tornava prene, perque la cramba n'èra envivada. Passèt una nèit aquel paure òme, sas? Lo faguèrem cagar aquí, quand même, podètz creire. Ah, ves, es vertat que se fasián aquò, ara, i a los gendarmes cada jorn, eh? O los avián de còps, los gendarmes.